Pemkab Buleleng sané mangkin nglaksanayang prakanti sareng perguruan tinggi seni sané wénten ring Denpasar. Mahasiswa kaaptiang prasida nangiang kesenian sané wénten ring pedésanan, napi malih sané sampun sayan katilarin. Malarapan antuk prakanti sané kalaksanayang puniki, Pemkab Buleleng majanten jagi madué geguat sané kaanggén sajeroning ngwangun saha nglimbakang potensi kesenian ring Buleleng. Napi malih ring pungkuran puniki kesenian kuno wiadin sakral ring Buleleng sayan katilarin. Malarapan antuk punika, kesenian sané sampun arang kaaptiang prasida katangiang malih. Tiosan antuk nglaksanayang rekonstruksi, Pemkab Buleleng jagi nglaksanayang pemetaan kesenian sané wénten ring Buleleng. Pemetaan kesenian mabuat kalaksanayang mangda prasida kauningin potensi kesenian sané wénten malarapan antuk makarya program pengembangan wiadin pembangunan kesenian. Kesenian sané kalestariang kaaptiang prasida nyokong kawéntenan pariwisata ring pedésanan wiadin pariwisata Buleleng. Kerjasama ini nanti implementasinya adalah dengan melaksanakan pengabdian masyarakat bagi ISI Denpasar untuk membantu membangkitkan seniman budayawan, termasuk juga membangkitkan seni budaya yang ada di kabupaten melalui bakti sosial atau bakti masyarakat yang dilakukan oleh mahasiswa-mahasiswa. ISI kan jelas dong, ISI sudah sebuah lembaga yang kita akui sebagai institusi di bidang kesenian. Tentu kita juga ingin mendapatkan guidance-guidance dari ISI juga agar kesenian Buleleng ke depan lebih kreatif. Di samping kita juga mempertahankan atau memperbaiki kesenian Buleleng yang ada. Ciri kita nggak boleh hilang, tapi tentu boleh dong kita lebih berkreasi, lebih inovatif ya, untuk menambah khazanah kesenian. Lebih inovatif ya, untuk menambah khazanah kesenian. Kesenian sané wénten ring Buleleng majanten patut kapidabdabin malih mawinan kebudayaan sané